espoir de délivrance. Mort. Combien notre sort a tristement changé. Jadis, nous fûmes heureux. Maintenant, il est très dur. Nous avons abandonné notre Créateur. Hélas, qu'allons-nous faire? Comment pourrons-nous atteindre notre Créateur? Comment se présenter à lui? Jamais ne fut une transaction si défavorable. Hélas, mort. Pourquoi nous laisser vivre? Que ne délivrons-nous le monde de notre personne? Pourquoi continuer à souiller la terre? Nous faudra-t-il tâter le fond de l'enfer? En enfer sera notre demeure. Et là, qui pourra nous venir en aide? D'où pourra nous venir en ce lieu secours? Il ne reste plus que nous. Perdus, sans retour. Quelle mauvaise cause est la nôtre, Qui aura jamais souvenir de nous? après notre crime envers la gloire? Quel secours maintenant invoquerons-nous? Qui nous a valu un si fâcheux destin? Que n'avons-nous été consumés par le feu, par lui brûlés et tués? Que dire? Que faire? Ô soleil, viens à notre secours. Hélas, quel malheur avons-nous causé? Par quel grand châtiment avons-nous été frappés? Nous sommes perdus maintenant. Nous ne pouvons plus désormais attendre aucune aide. Cette nuit sacrée, où les âmes se réunissent, où la mort et la vie se confondent et s'entremêlent. En cette nuit sacrée, où tous les mondes se mélangent, où nulle frontière n'entrave les voyages, cette nuit où toute mon âme est appelée, descends au roi pour m'écouter. L'été prospère et merveilleux touche à sa fin et l'hiver arrive sur nous. Protège-nous le long de ces mois sombres et de ces jours froids. La roue tourne! C'est là la fin d'un cycle! Oh, toi, Seigneur de la nuit, accompagné de tes revenants, sois le bienvenu. Corps maudit qui me ravise du miel, qui caresse tout mon corps,
Oh, ah, il est là. Oh, non. Oh, beauté esquisse. Oh, ah, beauté dévorante. Ça vous inquiète. Et je vous aime. Calme le cheval, calme. Viens là. Alors, l'homme, où es-tu? Qu'as-tu fait? Comment? Oh, tu as été dépouillé de ton état bienheureux. Maintenant, je te vois triste et morne. Pourquoi as-tu transgressé cette nature-là? Le serment! Oh! Tu as mangé du fruit qu'il ne fallait jamais toucher. Par là, tu t'es imaginé devenir égal. Voilà la récompense! Maintenant, tout sera maudit. Ce que tu sèmes est ta main. Tous ces fruits, changés en épines, transformés en chardon, avec grande douleur, avec grande peine, il te faudra manger l'herbe. Et peut-être la terre qui pose sous elle, et que tu foules avec grande peine, avec grande sueur. Tu vivras nuit et jour, et la peau de tes paupières ne se fatiguera pas. Hein?
tu fait gain ou perte? Fais dormir. Et où? Vous ne pouvez plus rien revendiquer. Vous ne posséderez plus rien. Cherchez donc ailleurs un autre lieu d'habitation. Il n'y a personne pour vous aider. Il n'y a plus que vous-même pour secours. Oh, Au soleil, pourquoi tu ne viens pas? Nous sommes perdus. Maintenant, c'est trop tard. Nous atteindrons le monde nouveau. Un monde sans jugement, sans loi. Nous serons libres. Libres d'embrasser tout ce que nous désirons. Le fruit et la fleur. L'arbre et le ciel où il se jette libre. Ce sera notre seule loi. Nous aurions pu vivre là-bas, sans vieillesse, sans faim, sans soif, sans froid, sans chaleur, sans fatigue. Maître de toute la terre, des bêtes, de tout ce qui frappait nos yeux. Quelle jouissante liberté maintenant! Oh, notre jardin, si beau, tous ces arbres si bien plantés et bien rangés. Notre liberté comme seule loi, exquise damnation. Un jour, le soleil reviendra. Un jour, nous retrouverons cet enfant. Il est par ici. Je le sens. Ici, tout est à reconstruire. Notre vie et notre espoir. Avance. Je te rejoins. Tu es content? Je ne m'ennuie pas. Tu pourrais être encore mieux. Ah bon? Je ne vois pas comment. Tu veux le savoir? Je crois que je ne serai pas plus avancé. Je te montre. Peu m'importe. Pourquoi pas? Cela ne me servira à rien. Cela te servira. Je ne sais pas quand. Je te montre ou pas? Vas-y. Tu me croiras? Viens. Suis-moi. Et arrête de me regarder comme un paria, la gueule de bête aboyant contre terre. Tous tes yeux seront de suite ouverts. Tout l'avenir apparaîtra devant toi. Tu ne craindras plus rien. Mais, au contraire, tu seras à l'égal de toutes choses. Dieu t'a donné la jouissance de tout ce qui existait là-bas. Ne me parle pas de Dieu. Sauf de connaître le vrai monde. Bien, tu connaîtras toute l'existence. Écoute-moi, je te conseillerai en toute conscience, afin que tu puisses devenir ton maître, l'égal de la création. Je te donnerai tout ce qu'il est possible de te donner. Je pourrais même t'aider à retrouver cet enfant.
cherches tant? Fuis loin d'ici. Tu veux me brouiller. Tu as le visage d'un traître. Fuis, démon. Nous l'avons perdu. Bientôt, il sera trop tard. Nous n'y arriverons pas. Nous n'aurions jamais dû partir. Il a dû passer la frontière. J'en suis sûre. Si c'est le cas, j'y vais seul. Jamais. Si nous mourrons tous les deux, il ne restera plus rien de notre histoire. Ensemble, nous aurons davantage de force. Cette force-là pourrait nous abîmer et nous faire périr. Elle ne servirait personne ni rien. Et il ne resterait que le néant. C'est par amour que je refuse. Ton amour peut refuser! Va à la frontière et ramène-le si tu peux. Mais n'oubliez pas que notre serment était de se battre côte à côte, liés par l'amour, par l'errance, par la haine, par tous ces nouveaux sentiments qui ici nous submergent, créent notre nouvelle vie, notre nouvelle terre, qui en se fertilisant détruit l'autre. Si tu ne revenais pas, je deviendrais une pierre, une ruine, mais ça serait toujours une histoire. Pas maintenant! Mais si je t'aime, je te hais aussi de me laisser là, comme la soumise que tu considères, mais pas comme ton égal. Fais ton chemin d'homme, je ferai mon chemin de femme. Et peut-être, qui sait, nous nous retrouverons. Rien n'est moins sûr. Je ne resterai pas là à attendre. Car regarder, c'est agir. Regarder, c'est aussi voir. Je préfère regarder le monde qui m'entoure. Regarder l'éclosion des fleurs. Voir le fruit de l'union des éléments.
peux le cueillir et le manger. Je ne peux pas agir sur sa naissance, à moins de détruire l'endroit d'où il vient. J'étais pourtant là. Et toi aussi. Lorsque le colibri s'est posé au-dessus du bulbe magique. Il était à portée de ma main. Mon regard était féroce. Tant ce que je voyais était beau. C'était comme une vision. Je peux agir sur le sol que je foule à mes pieds. Je peux agir sur le désert. Je peux prédire la nuit, le jour. Je peux tout, si je veux. Je peux tout parce que je regarde et ce que je vois. C'est moi. C'est moi aussi. Que j'aime ce que je hais. Que je mange ce que je vois. Pour le transformer et pour me transformer. Je mange le fruit sans pourriture. Un beau fruit. Pendant que moi, je suis en train de flétrir. Mais ça, je ne le vois pas. Si je meurs maintenant, tout sera perdu. Il n'y aura personne, ni pour voir, ni pour croire, même en rêve. Le fruit est toujours meilleur quand on le cueille de ses propres mains.
la nature dans sa haute et pleine majesté, qu'il éloigne sa vue des objets bas qui l'environnent, qu'il regarde cette éclatante lumière, mise comme une lampe éternelle pour éclairer l'univers. Si son regard s'arrête là, que l'imagination s'avance. Mais qu'est-ce que l'imagination? Une sphère dont le centre est partout et la circonférence nulle part. Qu'est-ce que l'homme sans sa pensée? Cette pensée faite de tout ce qu'il voit, rien que de tout ce qu'il voit. De tout ce qui passe par ses mains, ses jambes, les jointures de sa peau, le sang qui coule dans ses veines, petite veine plongeante dans le fleuve, de ce qui passe par les humeurs de son sang, petite goutte de l'humeur, vapeur de goutte, au rythme de ce qu'il mange, de ce qu'il boit, de ce qu'il sent, de ce qu'il voit. Atome par atome. Qu'est-ce que l'homme dans l'univers? Tout ce qu'il voit ne peut aller au-delà de ce qu'il voit, ni de ce qu'il imagine. Et s'il cherche à aller au-delà, il se perdra dans un abîme sans fin et sans repos. Lui, imperceptible depuis l'univers, ce colosse qui nous suspend tous dans le vide, et lui, entre ces deux abîmes de l'infini et du néant, entre l'infini et le sexe d'où il fut engendré. Qu'est-ce que l'homme dans l'univers? Un point dans un tout dans un point. La fin des choses et leurs principes sont pour lui cachés dans un secret impénétrable. Incapable de voir le néant d'où il est tiré et l'infini où il est englouti. J'ai tout perdu. Même elle. Elle était la seule à me comprendre. Il ne restait qu'elle. Roi des enfers, et de toutes choses, et de toute créature. Que vienne sur moi ta faveur, afin que je sois à nouveau exalté. Je t'offre mes sentiments,
Peuple mon sommeil de tes rêves et de tes visions. Illumine-moi un peu, archange de la révolte. Mène-moi. Exauce-moi. J'épouse ta colère, je partage ta haine. Roi des enfers, je me donne à toi. Je m'abandonne à toi. Possède-moi de ton souffle. Exauce-moi cette nuit. Insolent, oublieux, rebelle, féroce que tu as été, hein? Tu as défié la vie et la croyance. Et toi seul, tu es sorti de ton Éden. Mais tu restes soumis à ton espoir d'immortalité. N'oublie pas que tu es né de la révolte, et tu seras révolte. N'oublie pas que tu n'es que faiblesse. Tu es parmi les autres, ceux qui ne sont pas comme toi, ceux qui veulent que tu les regardes toi, pas un autre toi. Parce que en les voyant, tu es parmi eux. Tu vois, tu me regardes mal. Tu ne sais rien de moi parce que tu ne m'invites pas chez toi. Tu ne me considères pas. Tu as peur de moi alors tu me chasses de ta vision. Je n'existe pas ensemble. Tu m'appelles pourtant. Alors, pourquoi? J'aime cette femme. Peux-tu faire en sorte que je la possède complètement et que j'accomplisse avec elle toute ma volonté? Moi, qui fera en sorte que l'homme soit privé d'Éden, qui amènera gain à tuer son frère, qui fera crucifier le prophète par les siens. Moi, qui jette le trouble. Je ne pourrais donc pas faire que tu aies cette femme et que tu obtiennes d'elle tout ce qu'il te plaît.
suis vaincu. Elle me fait perdre toutes mes forces. Ta puissance est bien chétive. Faut qu'elle s'évanouisse si rapidement. J'y retourne. Je la tourmenterai par différentes fièvres. Ensuite, j'enflammerai son esprit avec plus de force. Je répandrai dans tout son corps une ardeur violente. Je la rendrai frénétique. Je lui présenterai divers fantômes et je te la donnerai. Presque impossible, toi, maléfique, que tu portes sur ton visage. Quels sont donc ces commandements? Croissez et multipliez et remplissez la terre. Je crains donc que si nous restons dans la pureté virginale, nous rendions vaine cette parole. Soyons exposés à un jugement sévère pour désobéissance et contemplation stérile. Je suis confus. J'ai échoué. Quelle est donc ta force, misérable? Que tu ne puisses vaincre. Vaine puissance devant celle qui t'écrase si pitoyablement. En quoi consiste la grande force qu'elle possède? Jure-moi que tu ne m'abandonneras jamais et je te ferai découvrir la vertu qui l'a fait vaincre. Tu veux que je jure? Jure-moi que tu ne m'abandonneras en aucune façon et je te ferai découvrir les plaisirs de la soumission aux idoles. Un vrai délice, une révélation mystique. Je jure de ne jamais t'abandonner. Cette femme, assure-elle comme le feu. Le feu est plus grand que toi. Un feu qui ne s'éteint pas est un tourment pour moi. Et pour tous ceux que je trompe ici. Moi aussi, je dois posséder ce feu qui ne s'éteint pas, afin que je ne sois pas exposé à un tel châtiment. Tu m'as juré de ne jamais m'abandonner. J'ai juré. Mais je sens dans mon cœur du mépris pour toi. Toutes tes puissances qui se tournent en fumée, toutes tes diableries. Tu l'entends gémir? Un jour, dans ton nouveau monde, un homme et une femme, nommés Sébastien et Justine, refuseront de sacrifier pour les idoles du pays. Ils resteront fermes dans leur foi faite de liberté. Quelle soulure! L'homme
sera exposé aux yeux de tous. Comme un hérisson, le corps traversé de toutes parts de flèches mortelles. Et l'autre sera jeté dans une chaudière pleine de cire, de poids et de graisse. Ces blessures pour eux, un admirable ravissement. Alors un prêtre des idoles viendra et dira: vous êtes un grand dieu, Hercule, et vous, Jupiter, le père des dieux. Du feu, du cœur de Sébastien et Justine jaillira et le consumera entièrement. Une sentence sera portée contre eux. Ils seront décapités. Et leur corps, l'espace de 7 jours, livrés aux bêtes. Quelle liberté sera leur mort pour leur rêve utopique. Et quand il insulte, il est honni. Il faut continuer. Nous le trouverons. Même si ça ne serait qu'en rêve. Trouvons-le.
en bois, nous voici genoux fléchis. Affermis nos cœurs. Protège-nous. Protège-nous des ennemis, de la famine, des tremblements de terre, du glaive. Protège cette perle de terre. Protège cet enfant de tout mal. Approche. N'aie pas peur. À côté d'une cité, dans un étang grand comme la mer, se cachait un dragon pernicieux. Il faisait souvent reculer le peuple, venu en armes pour le tuer. Il lui suffisait d'approcher des murailles de la ville pour détruire les hommes de son souffle. Il infestait l'air, et beaucoup en mouraient. Les habitants se virent forcés de lui donner tous les jours une brebis et un homme afin d'apaiser sa fureur. Garçons et filles étaient tirés par le sort. Il n'y avait d'exception pour personne. La fille du roi fut un jour destinée au monstre. Le roi dit, « Prenez la moitié de mon royaume, mais laissez-moi mon enfant, qu'elle ne meure pas de cette mort. » Le peuple répondit avec fureur, « Ô roi, toi qui as porté cet édit, maintenant que tous nos enfants sont morts, tu veux sauver ta fille. Fais pour elle ce que tu as ordonné pour les autres, ou nous te brûlerons avec ta maison. » Le roi dit en pleurant, « Ma tendre enfant, je ne verrai jamais tes noces. Voici les habits royaux. Ma douce, j'espérais de toi des enfants de race royale, mais maintenant tu vas être dévorée par le dragon. Que ne suis-je mort avant toi pour te perdre ainsi? » Alors elle se dirigea vers le lac. Or, un chevalier vaillant passait par là par hasard, et la voyant pleurer, il lui demanda ce qu'elle avait. « Bon jeune homme, vite, monte sur ton cheval, fuis si tu ne veux pas mourir avec moi. » « N'aie pas peur, dit le chevalier. Je ne m'en irai pas avant que tu ne m'aies expliqué ce que tu as. Après qu'elle l'eut instruit, il dit, « Ne crains rien, car je t'aiderai. » Bon soldat, hâte-toi de te sauver. Ne péris pas avec moi. C'est assez de mourir seul, car tu ne pourrais me délivrer et nous péririons ensemble. Soudain, le dragon s'approcha en levant la tête au-dessus du lac. Alors aussitôt, le chevalier monta sur son cheval, saisit sa lance avec vigueur, frappa le monstre avec force et l'abattit par terre. « Jette ta ceinture au cou du dragon, n'aie pas peur. » Elle le fit, et le monstre la suivit comme la chienne la plus douce. Alors qu'elle le conduisait dans la ville, tout le peuple se mit à fuir. « Ne craignez rien, dit le chevalier. Je suis venu vers vous exprès, afin de vous délivrer des malheurs que vous causez ce dragon. Croyez seulement, et je tuerai le monstre. » Alors dégainant son épée, il tua le dragon et ordonna de le porter hors de la ville. Vous devriez revoir votre jugement. Vous ne croyez pas? Celui de refuser tes lois. Sacrifiez-vous à ces lois, et vous ne serez plus aérés, nuit et jour, seul, bien seul. Et cet enfant sera à votre portée. Le sacrifice qui nous plaît est celui de vivre libre et pauvre, de subvenir à nos seuls besoins. Vous parlez comme des insensés. À celui à qui revient le pouvoir de faire exécuter, revient la liberté. Toi, tu exécutes peut-être certaines lois, mais moi, j'exécute ma propre loi. Tu crains les lois,
Je crains la nature, toute la nature. Offense après offense, tu crains ce qui fait loi. Mais dans ton monde, une loi peut être autre. Question de langage. Et ainsi, il en va de la liberté que tu veux m'offrir. Moi, je crains la nature. Et elle ne change pas si tout entière on la regarde. Je me garde donc de ne jamais l'offenser. Je désire séduire. Et moi, je souhaite ardemment être tel que je suis. Fais ce que tu juges utile pour toi. Et je ferai ce que je juge utile pour moi. Quelle belle lumière qui vibre là. Une authentique Lucia devant moi. Si belle que j'aurais envie de te faire conduire dans un lieu de débauche afin que tu subisses le viol et voir ainsi naître ton esprit et ta nature. Non, non. Tu pourrais tout avec mon corps. Car tu es plus fort que moi. Mais pas avec mon esprit. Jamais tu ne forceras ma volonté. Prends mon corps. Il est tout disposé à subir toutes sortes de supplices. Pourquoi hésiter? Commence! Assoupis sur moi ta rage de me tourmenter. Lucia, immobile et si lourde qu'on ne saurait lui faire exécuter aucun mouvement. 1000 hommes ne sauront la mouvoir. À cela, 1000 paires de bœufs et la Vierge demeurera immobile. On fera venir des magiciens, mais la chose restera impossible. Quels sont ces maléfices? Une jeune fille ne saurait être remuée par 1000 hommes. On fera allumer autour d'elle un grand feu et jeter sur son corps de l'huile brûlante. On lui enfoncera dans la gorge une épée et néanmoins la parole ne se perdra point. Quel miracle! Cette histoire-là ne sera pas celle que je me suis donné de vivre ici. Elle sera mienne, seule. Combattant invincible, voici genou fléchi, voyant athlète qui a reçu la couronne des vainqueurs. Quel ange de justice qui chevauche toujours pour porter secours aux brisés et délivrer ce que le malin a emprisonné.
je reste près de lui. Je n'écoute pas. Si l'on craint que le diable vous nuise, c'est qu'il est évidemment plus grand et plus puissant que vous. La preuve, cette terrible frayeur. Viens sur mes épaules, que je t'aide à traverser. Je suis donc bien déçu dans mon attente. Je pensais être le plus grand et le plus puissant seigneur du monde. Qu'est-ce que tu fais là encore? Viens. Écarte-nous un peu, viens. Pourquoi avoir peur? La lumière m'éblouit, elle m'aveugle et me rend incapable de parler de quoi que ce soit. La lumière est donc plus grande et plus puissante que toi. Garde ton plus grand prince du monde. Tu ne nous sers à rien. Avec toi, nous n'irions nulle part. Alors, je vous salue, et ainsi je fais mes adieux à ce que je croyais, moi aussi. Je vais au diable. Je t'ai cherché. Et j'ai trouvé le diable. Et tu es là. Tu es là. Je ne te porterai pas seulement sur mes épaules. Je porterai le monde d'où tu viens. J'ai l'impression de m'enfoncer tout entier dans la terre et de disparaître. Mais je peux être un géant et te porter. Que tu racontes un jour cette histoire. Un jour, ici, un arbre fleurira. हो गया मेरे इश्क की जुदा हो गए हम